Baksa baksa salaio. Tipra Motharok vote pass wngkha ADC o, tabuk rajya sorkarni kaisa sarik dol sorkaro tongo, hai phano Tipra Motha khlainairok mungsa manya omo hai rok khe salai tonglaio. Aro chini naharmung, chwng 20-25 hajar loan manma bai chwng phiyokjakya. Chwng satok pitok khlaijagwi tongo, hanang pinang hwnjagwi tongo, thwngjagwi tongo, bonchito khlaijagwi tongo. Abo tabukbo thakya kho. Jora jorao rajyoni mukhyamantri sudin se khuk korati pho. Ugroponthi hwnwi tongo. Tipra dopha ni chini 19 dopha jonojatini bisingo kwlaijak Riyang dopha rokno ayang narni phaio hwnwi sai tongo. Abo khuk koromani pho bini. Abo aswk khuk koromani ya. Tini Riyang rokno Bangladesh ni phaio hwnkha. Khwna Debbarma rokno hinglak aboni kunu guarantee kwrwi. Tang dino Jamatia rokno Bangladesh ni phaio hinwi abo kunu guarantee kwrwi. Tang dino Koloi rokno hinglak aboni kunu guarantee kwrwi. Abono chwng haino se dopha mochomsa. Aro bo kisa, aro bo kisa, aro bo kisa phaisa ka ya wng lalai tongo. Oboni bagwi ang koboknai tini o pandani bisingtwi hachalo tongtwtwi phano ani mic khorang khwnai tongnai. Tipra dopha buphuru Tiprasa jonojati hwnjaknairok BJP khlai tongnairok jaga jaga thangwi gonotontroni kok sai tongo, jaga jaga thangwi songbidhanni kok sai tongo. Jaga jaga thangwi ainni kok sai tongo. Hai phano Tiprasani bagwi ADC area o, hai khe bo Bharat borsho o Tiprasani bagwi kuno ain swnamjakya khuna. Tiprasani bagwi kuno songbidhan kwrwi. Tiprasani bagwi kuno gonotontro kwrwi. Chwngno omo hai khe bonchito khlai tongo. Tiprasani bagwi gonotontro to tong, nuda nukha. Tini se jora ADC amchaio village committee tabuk bo khlaijakya kho. 2016 salo village committee nirbachon khlai thangmani 2021 o paikha. 2021 o tabuk bwswk 2025 thang twtwi. Tei mas kwnwi kasukliya. Bharatni gonotontroni raida, Bharatni gonotontroni raida 5 bosor antor antor nirbachon ma khlaio. Ekmatro Rajya Sabha simi 6 bosor antor antor. Se ADC elakao nirbachon khlaijakya. Phiyaba o Rebati Mohan Tripura hwnjaknairok jonojatino Bipin Debbarma General Secretary gonotontroni kok sai tongo. Biyang nini gonotontro, biyang nini songbidhan, songbidhanni mutabek BJP 2018 o Tripura rajyo phainani swkang 2018 ni Tripura rajyoni sadharon Bidhan Sabha BJP rokni istihar nai naidi, a istiharo tamo swi autonomous rwnani kok tongo Tiprasa rokno. Koi bosor wngwi tongkha BJP sorkaro phaimani? 18 ni simi 23, 5 bosor lai thangkha. 23 ni simi tabuk bwswk 25, 2 bosor, 7 bosor otikranto wngwi thangkha. Tabuk bo Tiprasa rokni bagwi se rajya sarkar kunu phano podokhep naya kho. Se gonotontro ni kok sanairok, se Manik Saha gonotontro ni kok sai tongo. Biharo sadharon Bidhan Sabha nirbachon ni procharo thani tam sai tongwi bo. Jora jora gonotontro ni kok sao, se BJP rokni bukhugo songbidhan ni kok sawi mwchangya, se Tabuksak BJP rokni khugo gonotontroni kok sai mwchangya, songbidhanni kok sai mwchangya. Norok songbidhanni kok ta sadi BJP rok. Mwchangya. Arke songbidhanni kok norok aswk sai tongo, aini kok norok aswk sai tongo. Thik thik babe podokhep nanani bagwi norokno onurodh khlaio. Onurodh khlaimaya hwnkhe gonotontroni kok ta sabaidi ADC elaka o. Bubagra tamo saka, ADC elaka o bwskang 2026 sadharon ADC nirbachon o BJP rokno sitogwi hamano borok ulta buisawi gonotontroni raida o jotono kwchak kosom kuphur kwkhrang khlai mani sao. Khlaidi! Nono gonotontroni raida twi nono kwchak kuphur kosom rajniti khlainani khe bada khaya.